Ki chakri niam ka Raij Jowai wa kynthup ya u Doloi Pator Lyngdoh Sangot, ki wasan deilang ki kñi yong ki phra kur phra kmai wa ki waheh wasian ka Raij, ynne ka sngi Muchai 15 tarik u Naiynru da pyndep ki ya ka kñia khang ne i kñia e nguh e bhet e bhar ya ki soo dwar soo luti wa ya ka tawiar takan. Katkam ka hukum adong niam da ong wa chisien chisnem chwa wow poi ki sngi ka tayaw yong ka chat niam Behdieñkhlam, ka chnong ka Raij hap ko u pyndep yei bhet i bhar yong ki soo dwar soo luti wa ka tawiar takan kiwa man ki blai chnong blai Raij wa yeiñ yada yaker ya ka chnong ka thaw na kiwa boon ki sih ki roi yong ka pyrthai mynder. Ya kani ka kñia e nguh e dem e bhet e bhar da pyndep ha man i phang i thaw wa em u Mookhai, Mooralong, Moosniang, Mootong, katwa ya ka Syiem Myntdu kawa man ka tawiar takan da pyndep chisnem kylliang hapyrdi u Mooralong wow Moosniang. Ha uni u snem wat hapyrdi i em u slap wa jur, i lehniam ha man ki phang yong ki soo dwar soo luti man i iwa lai bait lai rynti. Wei deiwa ye u pyndep ya kani ka lehniam katkam ka hukum adong u Tre Kirot, ka chnong ka Raij u nang yoh ko yei chongsuk chongsaiñ, i miat i bha, wei roi i par ha waroh ki liang. Kiwi ki sarin ka niam kiwa da leh da pyndep chwa wow poi kani ka sngi kñia khang, toh ka dih Soopen ha Yung Langdoh, kawa da man ha ka sngi Mulong 13 tarik, wa ka kbai Mooknor ha ka sngi Muchai 14 tarik, heiwa ki chakri niam ka Raij chirup ki kñi yong ki phra kur phra kmai, deilang ki waheh wasian ka Raij, mih ki chakhmat ka yaw ka syiem wow e wyrta chula najrong ki Mooknor wa da poi i por wow pyndep ka Raij ka chnong ya yong ka khang ka kah. Am chnong ta am thaw. Next step, next sngi. Yeng ka kbai, yeng ka kyrha. Yeng ka pynap, yeng ka pynsñiaw. Kam da yeng Doloi, kam da yeng Langdoh, kam da yeng Pator, kam da yeng ki wasan, kam da yeng ki waheh, kam da yeng ki phra kur, kam da yeng ki phra kmai, kam da yeng ki kñi, kam da yeng ki kpa. Hajrong yong ka Mooknor Blai Yaw, pynap pynsñiaw ha phi ki nongchong yaw, ha phi ki nongwan thied. Kamwa da chong dai chong thied phi hakhmat ka yaw, hakhmat ka syiem, ha khlieh ka yaw, ha tre ka yaw. Tæ yoh phi ap, tæ yoh phi sñiaw ya kani ka wyrta, ya kani ka chula. Kamwa da poi por, kamwa da poi samood, yow pyndep ki niam, yow pyndep ki rukom. Da kheiñ ki khlur, da kheiñ ki bnai. Katæ u pynap, katæ u pynsñiaw. Tæ yoh phi ap, tæ yoh phi sñiaw ya kani ka wyrta, ya kani ka chula. Yow man phi dukhreh, yow man phi tiar, yow man phi tip, yow man phi tyrna ya yong i kam niam, yong kam rukom hapoh ka chnong, hapoh ka raij. Katæ u pynap, katæ u pynsñiaw. Hoi! Hoi!